Pas de soleil, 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 pas de soleil. Ini, Bang, ya, ini adalah pesawat helikopter yang mengangkut pendaki yang terakhir dari Makassar yang ditemukan, yang dia yang paling terakhir, sudah di, apa namanya, sudah diangkut oleh ambulan ke rumah sakit Selong untuk dievakuasi. Tadi sudah dari kepala BNPB sudah mengatakan bahwa ini adalah pendaki yang terakhir yang ditemukan di Gunung Rinjani. Oke, terima kasih. Si mate leq Malaysia mbe kenan dah? Araq leq Malaysia mate leq tene dengan. Tendat jamaq. Oh, iya, istirahat tene. Oh, tene to nah, anu, uleq seleq gunung, tamun, tamun judian. Juk no betik. Oh. Ngaran Dewi ni, anu, ya, bejudian ni, Mama. Berarti ya mate leq atas gunung atau? Ndeq, tene jamaq, tendat jamaq. Tersekeq no parah dene sekene, kene nah. Nina dengan mate. Oh, Nina. Dengan Malaysia dah ni. Ndeq, sine jaq batur tene tene Sejang Daya. Kelingane kan sekediq. Aku masih ada selong. Oh iya, suku Tolang Manang anu. Terus araq anak kedua, nine sekeq, mame sekeq, ie sorak aku kena, "Anakku," lingku lalu meta, ie berari ketemu meta aku terus. Itu ke ya, aro, ya taran target ini. Mula gin ku tama nyelosok, bapak kena dan, bawa sih ngadang di. Araq ngendet neke mate tene? Ndaq araq. Ndaq araq, kan tas kenene doang de telingane kan. Aku masih le selong. Angkaq si lekan Malaysia ini. Side ke paling deh, side. Hancur. Ndak rusak lagi, hancur. Jangan ngumbe nampak nah. Di dalam, pas di dalam. Terus? Kejebak di dalam, ndak bisa keluar. Pas dia berhenti yang besar itu, baru kita bisa keluar lewat, apa nama, dapur itu. Korban araq ada? Ada korban, tapi tamu yang di Malaysia itu. Oh, itu rumahnya itu berarti yang Ndak, itu rumah saya di anu, di dekat Mangga itu. Yang rusak itu. Ndak sana tadi. Di sana belum. Oh, yang itu tadi dekat Mangga itu. Dan satu ndak bisa keluar, saya buka kunci, apa, pintunya ndak bisa, anu, terbuka. Apa de leq mbe papuq, ampoqne gempe no? Leq bale, ya. Terus, side balen de? Hancur jamaq balen tuh. Coba deh gitu. Dalem. Dalem, luar dalem, wah. Kan ndak tahu tekan ini. Sinde nak, sinde nak terik, ino, no. Ndeq tebani nunggu leq dalem toq ne belah. Ite bapah ginte sugul leq tengaq lawang dateng. Ai lah. Ndeq den tendet ke? Ndeq. Guntuk becat sugul. Wah, sugul dapuk ne side ke? Sugul. Ente kamu koneng, itu kan ini. Ndaq ku rebaq. Bi anu, titik anu. Di dusun ini tuh ada di sana satu, dua, tiga, empat, sama lima. Enam sama di sini. Itu enggak? Yang di dusun ini. Jadi nanti akan di ini, di logistik ini akan disalurkan gitu. Jadi kebutuhannya apa namanya akan di, bukan dibagi rata sih, jadi sesuai dengan jumlah ya kebutuhan, berapa orang di sana. Jadi makanya kita data semuanya dulu sama teman-teman ini gitu. Allah, kayaknya masih ada telur di mobil. Kondisi rumah tempat meninggalnya yang dari Malaysia itu di Desa Sajang, dan salah satu anggota rumah ini yang, apa namanya, lengannya itu agak terputus, masih koma di selong. Di sini tempat, sekali lagi, di sini tempat dari rekan-rekan yang Malaysia yang pergi ke Gunung Rinjani itu, tempatnya meninggal dunia di sini. Menginap di sini dia, Pak? Ya. Yang parah. Ini dapat balik nih? Iya. Orang Malaysia ni pire lueqne sebenarnya? 18. 18 orang termasuk leadernya yang dari Malaysia semua. Ini baru kan kita angkat semua barang-barang. Iya, barang-barangnya udah ketemu semua. Baru kita dapat satu HP. Berarti sudah sering di sini dia orang Malaysia itu? Iya, emang udah 2 tahun ini kita nerima dari leadernya itu, tamu dari leadernya itu kita dikirimin. Ini trip terakhir di bulan ini sama mereka. Jadi lanjutnya itu di bulan 9, 11, sama bulan 10. Tapi ya udah kayak gini. Basecamp hancur. 18 orang, satu meninggal. Satu meninggal, cewek. Terus yang 17 gimana keadaannya? 17 yang leadernya itu luka sebagian, alhamdulillah udah membaik. Lagi di hotel. Yang lain yang nggak apa-apa, yang lain. Iya. Ya, alhamdulillah, dari tadi pagi jam 9 kami berangkat menuju lokasi gempa bumi, yaitu yang kami awali dari Sembalun, Sajang, dan yang terakhir yaitu di Obel-Obel, Kecamatan Sambelia.